Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban pagi tu hari 2, 19 hari bulan 12, begulai enggau aku Vanessa Mering. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. 298 iku orang gawa perintah nerima pingat perkhidmatan setia ba sebengkah pengerami ti diatur ba Kompleks Islam Sarawak di Sibu. Pengerami nya dipenyadika Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg. Pengerja pengawa ari 16 buah upis enggau agensi perintah ianya 13 upis enggau agensi ari perintah menua enggau 3 perintah besai bisi nerima tanda basa ba pengerami ti kedua kali diatur ba taun 2023. Sida ti nerima tanda basa tu nyengkaum Residen Serikai Michael Ronnie Langgung ti udah 30 taun gawa enggau Residen Kapit Galong Anak Luang udah 25 taun gawa. Sapit Residen Sibu Christopher Ranggau Anak Unting 28 taun enggau Pemangku General Manager Upis Penyangkai Kapal Rajang Hayati Kiprawi ti udah gawa 31 taun. Upis Pelajar Menua Sarawak nya upis ti pemadu mayuh nerima tanda basa ianya 79 iku lalu ditangkan ke Upis Pengerai Menua Sarawak bisi 55 iku. 35.8 juta ringgit diagih ngagai Upis Pengintu Pengelantang Pendiau Raban Bansa JKM dikena napi bencana ke tahun 2023 enggau 2024. Menteri Pemansang Orang Induk Ruang Bilik enggau Raban Bansa Datuk Seri Nancy Shukri madah ke 3 juta ringgit agi diagih kena meli pemakai teknologi retort ngagai sida ti kena penusah bah. Kalau mereka memerlukan tambahan, mereka akan maklumkan bahagian Jabatan Kebajikan Negeri untuk kita buat penambahan lah. Tapi sekiranya kadang-kadang ada emergency tu kan, baru kita mohon lagi kalau tak cukup. Sebab kami tak mahu membeli terutama sekali barang makanan yang mana dia tarikh dia luput. Jadi lebih baik kita anggarkan mana yang cukup untuk kita perlukan. Ya. Kelimpah harinya 5,167 ikut pemesai enggau pengerja pengawak sedia dianjung gawak sebarang maya serta dibantu 157 kaunselor enggau 864 ikut raban sukong psikologi. Kena ngelancar ke operasi ba PPS, lebih 8,000 volunteer JKM sedia berjalai ke pengawak. 20,696 kes COVID-19 baru direkodkan antara 10 ngagai 16 hari bulan 12 tu tadi. Ianya nambah 62% hari penyampau buat minggu sebedaunya. Tajak pihak UPS Menteri Pengerai merik jamin fasiliti kendang bisik cukup alai ngubat pesakit. Fasiliti kesihatan KKM termasuk klinik kesihatan dan hospital telah bersedia untuk menghadapi sebarang peningkatan jumlah kedatangan dan kemasukan pesakit ke ward. We are ready for that. Kita bersedia akan kemungkinan keberangkalian ya, surge ataupun ledakan seperti itu. 97% hari kes baru diriputnya kategori 1 ngau 2 tindak diperubat hospital, lalu 151 kes diperubat ke bak unit rawatan rapi. Data pasal pengelekai penyakit dekat dibantai bak portal KKM Now Nintiang Minggu. Tajak sengkabung hidung ngau nyawa bedau diasuh ndak tau ndak dikena tang raban orang ti mudah benar kena rampit di peransang ngena kelebih agi bendur ti sekut kelimpah agi kelimpah hari dipinta ngambil booster dose. Menggalakkan golongan yang berisiko tinggi mendapatkan vaksin prima, ya, first dose ataupun dos penggalak, ya. So it's very important. Dan ketiganya adalah pemakaian pelitup muka dalam golongan ini, ya, amat digalakkan, terutamanya apabila berada di kawasan yang sesak. KKM megak negap ke pelan strategi kena napik kes COVID-19 ti majak nambah. Tu nyengkaum nyidi tumung latih ke komuniti ngena amalan tiris, matau fasiliti pengerai serta nyikap agensi-agensi kebukai. Datuk Seri Dr. Zulkifli megak ngelalau sidak ti berisiko tinggi, datai berubat ngagai fasiliti pengerai ti semak sidak derampit COVID-19 tajak bisik tanda tindak raya. Sarawak agi nganti jakuk tesawari upis Menteri Pengerai pasal atur ti patut dipejalai lebuh betapi enggau kes COVID-19 ti nyadi dalam menua Malaysia. Sapit Premier Sarawak Dato' Ahmad Douglas Uggah Embas madah tu nyengkaum peminta berjalai ke program meri vaksin ketiga ngagai rakyat di Sarawak. Datuk Amar Douglas ke lalu nyadi Chairman Komiti Penyangga Penusah Menua Sarawak mega ngelalau semua rakyat ngambi majak nyaga diri. Baka ngena sengkabung idung enggau nyawa, ngurung diri ba rumah enti sema bisi tanda kena rampit sereta seliah ari ti ngelawa endur ti sekut. Iya mansutka jaku tu ba sebengkah pengerami ke diatur ba Rumah Layang Nanga Lop di Debak. Dulu agi ari tu ba program nya, iya minta orang ke bempu tanah tauka Jotili Occupation Ticket, JOT, setuju enggau pengawa nukar tanah nya ngagai tanah bansa asal NCR. JOT iya nya bempu tanah sebedau Kanun Tanah Sarawak enggau dikeluarka maya perintah kolonial ngagai sida ti setuju nanam getah ba tanah nya. Tiap sikar tauka 200 pun getah ti ditanam, siti JOT deka dikeluarka alai atur ke bansa nya balat nyadi ba kandang Sri Aman enggau Betong maya nya suba. Ngenang enggau silik iya madahka Premier Tan Sri Abang Johari mega setuju status tanah nya ditukar ngagai tanah NCR ngena siti exercise ti deka dipejalaika Opis Tanah enggau Survey. Berebak enggau nya, Datuk Amar Douglas ke lalu nyadi Adun Bukit Saban madahka perintah setuju nyediaka agih belanja 30 juta ringgit kena ngaduka jalai Ulu Rimbas. Jalai ti bulih 22 kilometer nya deka meri penguntung ngagai 2,000 iku orang bekebun sawit, padi enggau getah ari 20 buah rumah panjai. 10% tauka 69 ari 681 projek Point of Presence POP Fasa 2 di Zon Sarawak udah tembu digaga ngujungka projek tu dulu tembu ari projek ba zon-zon iya ke bukai. Sapit Menteri Komunikasi Teo Nie Ching madah laluh 90% ba Fasa 2 ti bungkus 1.08 bilion ringgit diadang tembu dalam timpuh 2 taun iya nya sebedau bulan 10 taun 2025 ila. Projek nya deka dipejalaika kompeni Borneo Restu Sendirian Berhad. Ba zon ke bukai nyengkaum zon Sabah enggau zon di Semenanjung Malaysia, Fasa 2 projek POP mega benung dipejalaika. Memang sekarang Zon Sarawak yang paling cepat yang sudah siapkan 69 site. Jadi lebih kurang 10%. Zon Sabah belum start lagi. Jadi memang kami juga menghadapi sedikit kelewatan. Yang syarikat kedua ataupun kontraktor kedua yang ada progres adalah Telekom Malaysia, TM. Tetapi untuk tiga zon lagi termasuk Sabah belum start lagi. Iya mansutka jaku tu ngagai pengarang berita udah ti nemuai ngabas tabak projek POP ba Sekula SK Santubong di Kuching. Teo madahka 20 POP deka dipejalaika ba kandang menua ke dipegai sitak Parlimen Santubong. Sedar enggau peminta bungkur arus internet yang ngarapka inisiatif ti nyediaka perengka digital ti manah oleh ngemansangka ekonomi rakyat ba kandang menua nya. Naka ke diatu ba fasa 1, 60 POP mujur digaga, nyengkaum 7 POP ba kandang industri Sarawak. Berebak enggau nya, Opis Menteri Komunikasi naga oleh nyapai 80% kandang endur ti bisi diwan orang di Malaysia kena bungkur arus internet 5G habis laun bulan 1 tahun siti tu ila. Teo Nie Ching madah naka ujung bulan 11 tu tadi, 76.1% kandang endur di Malaysia udah bisi line internet. 7,509 itik tiang pemancar arus penyambung diguna kena nyapai tagaknya. Nya alai iya minta bala kontraktor ti ngaga tiang arus penyambung di Sarawak nembuka projeknya enggau lengkas. Naka ke diatu bisi 356 itik tiang arus penyambung line 5G udah tembu digaga di Sarawak. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Enggau Seni Pemerindang Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah ngarap ke program musikal baka Simfoni Orkestra Sarawak ndak semina diatur ba pasar besai aja, tang ba mayuh bengkah endur nyengkaum menua pesisir di Sarawak. Kebuah halai pihak laban tu deka narit ati bala nembiak Sarawak ngagai orkestra serta ngangkat ke agi bidang seni. Simfoni Orkestra Sarawak kala diatur di Limbang, Lawas, Miri, Sibu, Bintulu, Daro, Sepawah enggau Asajaya. Ia maksud ke jaku tu lebuh berjadi ke nuansa seni edisi keempat Pesona 60 Tahun Warisan Melayu Sarawak di Miri. Edisi keempat ti ke terubah ia diatur di Bandaraya Miri tu dipasuk nyau ke semua pereka fashion ti datai ari kandang adap utara Sarawak. 6 pereka fashion bisi enggau ngambil bagi ba program tu ianya Anna Su, Danny Zulkifli, Ramtini Wati Ramli, Ben Nazri, Niza, Harizan Khaidir enggau Efa Imran dari Brunei Darussalam. Nuansa seni ngayan ke budaya enggau warisan Melayu enggau mantai ke gaya pemansang fabrik enggau fashion asal ba sepemanjai 60 tahun ke udah lalu. Mayuh bengkah projek pemansang udah tembu dipejalai ke bak pelilih Selangau kenyau ari 5 tahun ke udah lalu. Kaban Kaunsil Negeri Adun Tamin, Insinyur Christopher Gira Sambang madah antara projek ti udah tembu digagak ianya projeknya Rurik Jalai Pasar Siong ti bulih 19 km ngena ungkus 17 juta ringgit. Sama diseruri ianya Dewan SK Tongah Selangau ti ngena ungkus RM500,000. Kelimpah ari nya Perintah Sarawak mega udah ngaga upis pelilih menua ke baru ngau projek penentang tebing Sungai Selangau ti digagak ngena ungkus sama 5 juta ringgit. Nyauka semua projek ti dikemendarkan sebedau tu udah tembu digagak ndak nyengkawam projek ngagak kompleks sukan mini Selangau ti udah terjanggal maya pengelekai COVID-19. Kesempatan ini saya memohon kepada Kementerian dan JKR Sarawak agar pembinaan Mini Sport Kompleks Selangau dapat dimulakan dengan secepat mungkin. Ia maksud kerja ketua pengawal alai berjadika penentang tebing Selangau ngau upis pelilih Selangau. Perintah megak dia tu benong berjalan ke projek nyediaka kuasa karan 24 jam bendur tik bedau bisik karan. Tegalnya perintah udah ngemendar kagih belanja tambah nyediaka kuasa karan menua pesisir BELP 46.6 juta ringgit di Selangau. Projek ini telah dilaksanakan dalam beberapa packages dan di bawah penyeliaan Sarawak Energy. Projek ini telah menempatkan sejumlah 80 buah rumah panjang ataupun 1,492 isi rumah mengikut data dibagi oleh Sarawak Energy. Antara dua tik di tuku ianya kandang Ulu Belingian, Ulu Selangau, Jalai Dijih, Ulu Mukah, Ulu Oyak ngau Ulu Pakuh. Klinik Pengerai Bandaraya Miri KKBM ke baru tembuk di Gagak bak Jalai Padang Kerbau dekat Belabuh dibuka kena 2 bulan 1 tahun 2024. Ketua Pakar Perubat buat bagi menua Miri ke megak pemesai tik megai KKBM Dr. Maurice Steve Utap madah ke klinik tu nyediaka 12 bengkah servis pengerai. Kuya madah antara servis ke bisi disediaka bak klinik tu ianya pengawak berperesa pengerai ungkup pesakit luar, nyediaka servis emergency treatment, servis nyaga pengerai ungkup orang induk ti ngandung, pengawak berperesa pengerai ungkup anak miet ngau nembiak miet, rehabilitasi serta servis berperesa ngelik. Bak tingkat satu kliniknya dekat disediakan ngau kaunter luar pengawak register. Klinik Indai Ngau Nak, unit emergency, klinik pesakit luar, makmal ngau unit radiologi. Lalu buat tingkat dua bangunan kliniknya, endur berjalai ke pengawak pentadbiran, bilik awam, bilik endur belajar ke pasal pengerai tubuh, unit rehabilitasi, klinik ngelik ngau surau. KKBM dekat dibuka ke hari 1 nyentuk ke ngagai hari 5. Belabuh hari pukul 8 pagi nyentuk ke pukul 5 lemai. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban ke pagi tu. Hari Sungai ke Tasiak Palestin dekat Merdeka. Ngetu aku Vanessa Mering madah ke diri mupuk dulu.